železnička, zamislite tvoji. Koga vreme to, kje go bakne spomenut, prva na usnite negovi ke vida. Antikvitet voracete na neumešni od na kogo ni zrace mu se lizna, ne znajki da je proceni vrednosta. Časovnik so skazalki pripijeni i takav večno vkočaneti, ko on je na železnička ta stanica koga Skopje ko pogodi kobni od zemljotres. Naša ta železnica nema da je posetova naši odvoz. Perut mi ostana pust. Jedna melanholija beše pregazena, naprugata. Vo vrisok je ostaviv tamu, kako i delot svoj, koja noseše neja. I dvetenji pregazi vozot, vo migot koga semjotres, predizvikan od zborot, raznišan tvoj, ko sastana vreme to, koga bev so teba sama. No, ostanav živa. Denes časovničar, koji ne saka da go popravi časovnik od sum. I cvrsto ki držam skazalkite. Vo položba nabakneš. Onoj pred zemljotresot. I tamo ke me gledaš. Koga i da pogledneš vo nego.